te la donne, mon chéri. Tiens, cette colombe est à toi, je te la donne. Elle peut faire tout ce que tu demanderas. Veux-tu rester ici en compagnie de tes amis ou veux-tu la lune? Tu te souviens quand tu voulais la lune? Maman. Ne pleure pas, mon chéri. Ah, ne pleure pas. Oui, j'ai gardé ton mégot de cigarette. Il est posé dans ma chambre, sur mon bureau, écarté de toute poussière qui pourrait le salir. Je pourrais retrouver ce mégot même d'un cendrier rempli à ras-bord. Je ne sais plus de quand il date, depuis quand il est devenu le dernier vestige que j'ai de toi. Finalement, il te reflète bien. Silencieux. Aucun mot à l'horizon, aucune réponse à ma question, aucun on, que des elle. Je ne sais plus de quand il date. Depuis quand je vais dans ma chambre à lui considérer plus de valeur que j'en avais pour tes yeux. Ce n'était même pas un cadeau. C'était une pulsion. Je me suis dit, garde-la. Même consumée, elle reste magnifique. Tu ne l'avais jamais remarqué. Pourquoi même tu aurais prêté de l'attention? Tu jetais tous tes mégots par terre. Tu t'en débarrasses en oubliant les réconforts qu'ils t'ont emportés pendant nos soirées arrosées, les nuits dans les champs quand on donnait vie au ciel, après le sexe. Tout est éphémère, bien sûr, même les plus précieux souvenirs. Je ne sais plus quelle flamme a embrassé cette cigarette. C'était ton briquet ou mon briquet? Je ne sais plus. Peut-être que toi tu sais, mais je ne le saurai jamais. En tout cas, elle avait la rage, cette flamme. Elle a consommé cette pauvre cigarette jusqu'au mégot. Elle a consumé tous nos liens depuis notre premier regard. Elle aurait dû rester au fond du paquet, même si ça n'aurait fait que retarder l'incendie. Était-il inévitable? J'en écris des théories quand je repense à la manière dont tu me renvoies la fumée dans le visage. C'était ta manière de montrer ton affection aux gens. Une fille me l'a faite un soir dernier. J'ai pleuré. Quand elle fumait sa cigarette, une vogue en plus, la fumée ne dansait pas entre ses doigts. Elle ne dessinait pas une auréole au-dessus de sa tête. Les doigts qui tenaient sa cigarette n'étaient pas ornés de bijoux. Des bijoux qui t'allaient si bien. J'aurais bien voulu garder un de tes bijoux à la place du mégot. Peut-être que je l'aurais porté, peut-être que je l'aurais mis dans un coin de mon bureau. Parce que c'est plus joli qu'un mégot. Malgré que tu sois aussi belle que silencieuse. C'était ta cigarette ou ma cigarette? Je ne sais plus. Mais dans mes théories, c'était la mienne. Parce que je n'avais que 19 clopes dans mon paquet. La dernière était réservée pour toi, au cas où tu n'en aies que 20. Mais tu ne l'as jamais remarqué. C'était si banal pour toi. Mais pour moi, c'était ma manière de dire je t'aime. Parfois, quand je me fais bouffer par les remords, je mets le mégot entre mes lèvres. Comme si j'étais avec toi. Comme si je t'embrassais. Mais le mégot est froid. Et dans mes plus précieux souvenirs, tes lèvres étaient brûlantes. Est-ce que tu t'en souviens de ce mégot? Est-ce que tu t'en souviens de ce jour qui s'est embrasé?
qui a consumé toute notre haine et nous a dénudés par la honte de cette je t'aime. Je me trompe peut-être. C'était peut-être la nuit, peut-être dans un rêve. À en croire la fantaisie, tu n'as peut-être jamais fumé. Tu n'as peut-être jamais aimé le tabac. Et au final, peut-être que je me suis encore trompé. Peut-être que j'ai mal compris ma pulsion. Ou que j'ai préféré faire de toi un souvenir. C'est sûrement ça, mes remords. J'ai fait de toi un souvenir et j'ai racheté un paquet de clopes. Aujourd'hui, j'ai arrêté de fumer, par peur de mourir. J'essaie aussi d'arrêter de penser à toi, par peur de mourir. Mais je garde ce mégot de cigarette, parce qu'il est le dernier lien que j'ai avec toi. Tu te rends compte? Un pauvre mégot de cigarette. Mais c'était le tien.